Nɛy diaal kɔn tin ba ruac liŋ gua̱a̱th ɛmɛ bia rɔ pal piny kɛ liɛŋ ruac ti̱ti̱ kɛ tin kɔn tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan, kɛn tin kɔn tin ŋäc kɔn diaal kɛ ɛn ɣöö la̱a̱t kɛ ɛn ɛ tin kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kä jɛ report ɛmɛ, bi kɔn information ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ, ba kɔn nööŋ lɛr mi ce̱tkɛ nɛmɛni. Ɛn ɛ tin kɔn ŋäc kɛ mɛn da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ bi kɔn more information kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n den wä dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ɛn banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛni kɛ kui̱ kumɛ mɛn ruac kɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Nuääri tin kɔn tin cam kɛ rim Nuääri. Banɛ more report banɛ kɛ jɛ kä jɛn report ɛmɛ. Gɔaa gua̱a̱th ɛmɛ ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyɛk, and then banɛ ruac kɛ dämandan ɛn da̱a̱n bi kɔn la ruac ɛmɛ kɛ ɣöö dee yɛn more information dee yɛn kɛ liŋ ɛn ɣöö ŋu mi lɛr rɔɔdɛ ɛn canɛ jɛ liŋ kɛɛl mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔnɔ cu jɛ go̱r ɣöö bi video bi jɛ pɛlɛ ci thup mi da̱a̱n lat gua̱a̱th bi jɛ liŋ ɛn banɛ cu liŋ kɛɛl. So dee jiök ɛn ɣöö mal ɛmɛ a wëë kä yɛ kɛ thiaŋ walɛ ɛn tɛ̈ kä Europe. So walɛ cäŋ 22. Cäŋ 22 kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun Yɛɛr, cɛ mɛn ŋäc nɛy ti tɔɔtdä. So go̱o̱r ɣöö bi ruac kɛ ta̱a̱ lan ruac kɛ jɛ kɛ kui̱ comni kɛ ta̱a̱ gaŋ kɛ ɣöö dee kɔr gaŋ dee kɛ gua̱n tɛ̈r inɔnɔ. Ɛn gɔaa. Ɛn walɛ gua̱a̱th ɛn bi ruac thi̱n. Go̱o̱r ɣöö bä rɛw bäkɛ lat agenda da̱ŋ rɛw kiɛ ka̱a̱th da̱ŋ rɛw ala ka̱th nhiam. Bä ruac kɛ mɛn lät Nuɔɔr wee wä ni jɛ ɛn tämɛ rɛy Jubɛ kɛn guäthni kɔ̱kiɛn inɔnɔ kiɛ Nuɔɔr yio̱o̱ni. Ka̱th rɛwdɛ ɛn bä duɔl lar kɛ kui̱ nɛɛn tin kɔn tin la board kä Salva Kiir Mayardit. So riɛt ɛmɛ ba kulɛ wä translate köön thok Nuɔɔr bä ŋa̱c jɛ dor Junub Sudan ŋuan kä Google translation bä tëë la wä ŋa̱c kɛ ram mɔ lat ni ŋu. Kä la tëë Nuɔɔr bä ti bi wä lat kɛ. So ko ba clear bä lat kɛ my mother tongue ko thilɛ ciɛn excellent in English kɛ thilɛ thok Jalap mi di̱i̱t. Bä lat kɛ thok Nuɔɔr. Duŋni ɣöö lat ɛ la lat nɛ ji̱ Junub Sudan diaal. Inɔ kɛ kui̱ nɛɛn tin kɔn tin lɛt kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit la board tin tekɛ parliament. Especially nɛɛn tekɛ key position ni tin jɔy gɔaa ni ɣöö dee raan nia president kä South Sudan. Bä riɛt ɛmɛ bä go̱r ni ɣöö nop ɛmɛ dɔ̱ bia share bä wä ti ram bi wä liŋ kä kɛ bɛ wä lat nɛy diaal tin ji̱ dur tin 66 bɛ te nɛy tɔt liŋ ɛ bi kɛn ŋa̱c ni ɣöö mɛ latɛ mɛ lar jɛ kɛ ɛ ɣöö nɛnɛ. Kuay go̱r ni ɣöö bia more information, bia kä jakɔ ba kä liŋ nɛy diaal kɔ̱kiɛn, bä video bä jɛ ŋa̱r gua̱a̱th in kɔ bi kɔn liŋ kɛ mɛ daan lɛ rɔɔd. Nɛmɛ very important message, by the way, 'cause wëë kä Nuäär diaal kä wëë kä Junubin. You know, ruacɛ daan dɔ̱ŋ ŋäc kɔn mɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱c kä South Sudan, you know, duɔ̱p daan dɔ̱ŋ dee na wä nhiam kɛ jɛ. Ɛn canɛ liŋ kɛ mɛ daan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mɛni ɛ gɔaa. Inɔnɔ. Guudiɛn. Ɛn bä ruac kɛ tiac cɛ nɛn kä social media kä kɔn ti ci tuɔɔk nyɔk ti ca kɔn lat mëëdan. Ala tiekɛ sur ni te yɛl nɛn lät ciek ɛ Nuɔɔrä peny Nuɔɔrä ca lɛl thin bä kulɛ te luäk mi bä luäk bä ku ɛ one of my part ɛn ɣöö bä tin dee Nuɔɔrä ala kä bä ben luäk mi jiɛk nɛn. So tiekɛ nɛy ti thur nyɛr baaŋ lɔrä thil biɛyni. Inɔnɔ. Kä nɔmɔ kä culture Nuɔɔrä jiɛkɛ. So jɛn bia kath ɛn guudiɛn. Mi kuay tuɔɔk kath nhiam. Ɛ la Nuɔr wewni ti mi lat kɛn ɛn tam ki Nuɔr yioni ti kɔn ti ŋäc kɔn kɛn na kɔn kɛ Salva Kiir Mayardit kɛl ki kɛn ɛ tɔ kɛn kä kumɛ Salva Kiir jabɛ collapse. Inɔ. Kä nɛy tɔ, they are very serious. Ɛn mëëdan cɛ lat yɛ lan a lat yɛ ni ciaŋ kä video ni ŋuan nɔ nɛy ti mi kɛn kɔn woc kɔn riɛn la kɛn kɔn kɛ päl. Mi kɛn kɔn kɛ leave alone. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa nɔ nɛy tɔ bikɛ kɔn nɔ riɛk mi di̱i̱t ci riɛk South Sudan bä cɛ bi thuk kä kɔn nɛy ti cual Nuɔɔrä. Mi kɛn kɔn kɛ lo̱k kä nɛy tɔ kɛn kɔn kɛ ja̱ jäl ni kɛ ja̱l yɛn kä ro̱o̱diɛn ban rɔ woc kɔn riɛn kɔn ɛ i̱ ben raan. Mi thilɛ mi jiäk kä nɔm. Ci bi te kɔn ran i̱ köö watdu, ci bi te kɔn ran i̱ köö moc i̱ mi tɔt köö ɛn South Sudan ɛ duŋ ji̱ raan. South Sudan ɛ duŋ ja̱a̱n, ɛ duŋ dur kɔ̱kiɛn diaal, ɛ duŋ Nuɔɔrä. Ci duŋ ram kɛl, ɛ duŋ dur ti 604. So mi nyoth ɛ ca ɛ dee wän moc kɛ many tap ji̱ kak ɔ dur raan la dee ɔ töl ji̱ kä kɛ tet kä kaat wä pur ji̱n kiɛ kaat dun kɛl ji̱n jɛ. So di rɔ töl mɛn nhɔk i̱ bi lɛl cɛ dee wä nöŋ bel mi lo̱k i̱ bi camɛ. But mi ɛ gua̱n kak ɔ dee ji̱ moc. The same to South Sudan bä. As ram mi la ran South Sudan ci dee go̱r ɣöö ba wä moc ni ji̱ i̱ ba i̱ kul wä use kɛ ti ba i̱ wä naŋ kä ti jiɛk kɛ ba i̱ moc kɛ duɔɔr. So cäŋ lät mi gɔaa lät thuɔ̱k di duɔɔr dhil jɛ kɛ ji̱n citizen South Sudan. Jɛn i̱ kuɛn la lɛr yɛ nɛy ti can rɔ woc kɔrin. Ɛ la nɛy ti ciɛ kɔn lo̱k kä nɛy ti kä nɛy ti nyuɔn Junub Sudan. Especially kä Nuɔr wewni kiɛ Nuɔr yio̱o̱ni. Ɛnɔ köö kɛn ci kɛn te tëë video cɛ lat kɛ gua̱a̱ ɛ pay wä ci kɛn te kui̱ Salva Kiir ɛ gɔaa. Kä ci kɛn te kui̱ Nuɔr ɛ gɔaa kä ci kɛn ɣɔr dor Junub Sudan kɔ̱kiɛn bä gɔaa. But tekɛ dɛɛr ɛ wanɔ la ci kɛn na kulɛ kuɔth ku kɛn lɛ use la ni ku na rɔ lɛ näk ci kɛn ku lɛ la business. Ku kɛn lɛ wä mi lut kɛn kuak South Sudan naŋ kɛn kɛ la nyiŋkiɛn. Naŋ kɛn kɛ dɔɔr wä kɛ lɛr kɛ Western world kɛn different country tin neighboring country wä kɛ dhɔrkiɛn lat thin naŋ kɛn gaatkiɛn duel gɔrɔ thin. Inɔnɔ. Nɔmɔ kɛ cikɛ yut duth thin jiɛk inɔ. Ci Salva kɛ pɛlɛ bä cɛ wi̱diɛn cu riɛt ji̱ tɛɛr kɛ Salva tɛɛr ni tɛr kɛ Nuɔr nakä ci kui̱ election kɛ ni lät in. Lät ni Nuɔr nakä. Dɔ̱ dee Nuɔr thuk dee population diɛn dee thuk dee yu jiɛn kä country kiɛ dee yu thil boc. A jɛn objective Salva. Kɛ cɛ nɛy ti ji̱ la lɛt kɛn business cɛ yu riɛt kɛ kɛ cia ji̱ la ji̱ business kä ti nhɔk yio̱w. Kua yio̱w kan bat bia nɛy kun näk nakä. Cɛ wi̱diɛn kulɛ riɛt kɔn jɛn kulɛ tekɛ lia̱a̱ di la ŋak nakä guam ba ŋak silent däman cu wä kɛ ci te thi̱n. Kä te kɔn diaal thi̱n ko̱r. At last in tamɛ can kɛ ku ben ŋa̱c in ɣöö ko̱r ɛ ko̱r an kɔn diaal. Mɛni kɛn bä gul kɛ te ko̱r dun ɣöö kua use ni kɛ cieŋ kɛl ba kul yuɔr piny. Mɛn kual lar yɛ kui̱diɛn jɛn. Ala kɛn te cikɛ rɔ moc kɛ different division ki different group kä South Sudan. So ci jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci wut cɔal i̱ Lo̱l Gatkuɔth. Cɛ rɔ jiɛc tëëkɛ nɛɛkɛ bä. Go̱o̱r ɣöö daa president South Sudan. Kuacɛ mɛ, tëëkɛ president ɛ mi Salva Kiir ku li̱w. Kɛn jɛn ta̱a̱ lat jɛ mɔ cɛ wä kä ŋa̱t i̱ cɛ wä go̱o̱r kɛ mɛc kä South Africa kä ba lar ja̱ duel wal. I don't know. But cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö tëë tin guic kɛ social media ci South Sudan cɛ tekɛ symptom ti nyoth ɛ tëëkɛ power struggle mi bi tuɔɔk rɛydɛ. Wiɛthin nɛy tin kulɛ tekä parliament ni wän. Ci Nuɛr wewni ci rɔ da̱a̱k kä many different group. Go̱r Lo̱l Nyakiɛr go̱r ɣöö da̱a̱k kuäär. Taban wiɛɛ ni piny i̱ jɛn ben kuäär. Wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Gatwec May i̱ näk Nuɛr i̱ jɛn ben kuäär. Kä dɔɔr ɣɔc wut i̱ cɔal i̱ Tut Mök, Tut Mök wal Tut Mök, Tut Kɛw Gatluak wiɛɛ bɔ jɛn ben kuäär. Kä ja̱a̱ŋ guami wiɛɛ rot puɔl naŋ ni lo̱c jɛn ben kuäär. You know. Kä nɛy tɔ̱ mɛn dee kula kua̱r kɛ jɛ. I don't know, especially a kɔrɔc kɛ kɔn Nuɔrä. Nɛy ti dee kula kua̱r di. Bɛ kuli ciɛ kua̱r ba yurä kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ kua̱r wä ben bɔm thil election. Kɛ mëëdan ci kɔn ti ŋuan ci kɔn kɛ lat, ci kɔn kɛ luek. Ni ɛ kɛn bi ko̱r pay diɔ̱k kɛn tuɔɔk. Te video ni ŋuan ɛ kam raar ti lan a lɛl ko̱r riɛt kɛl cɛ jɛ kɛ bä lat lan a lat kɛ pɛth kɛ ni̱n ŋuan lan a naŋ ni pɛr ɛ wä cɛn kɛn nyɛl. Kɛ go̱o̱r ɛ bɛ wä lɔc ram kɛn liŋ. Mëëdan video ni te kam raar jiɛ ko̱r i̱ tuɔɔk kä Nasir ɛ bä kɛ 2025 tukdɛ. So kɛn diaal lan a mal ɛ bak. Ta̱a̱ ni ɛ pɛth cop diɔ̱k wala pɛth ŋuan bak a jɛ ɛn ɣöö yɛn. Ala mɛ lat kɛ mɔ ja̱a̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö ba nɛɛkun joc. Ɛ cäŋ lɛl election pɛr na kɛ run thil nɛy dee li yurkä. Ba nɛɛkun joc yɛn Nuɔɔri cäŋ kɛl ya nɛɛkun joc ba bi riɛk ɛmɔ bɛ lɔ ben kɛ yɛn Nuɔɔri te rɛc mɔ tɔ. Inɔ. Riɛk ɛmɛ puc dee kɛ dhil jek. Dee kɛ jek ɛ dup ti ŋuan. Dee kɛ jek political kɛ mi ca wee wa ca ruac ji̱ wec mɔ liŋ ba election lat ba nɛɛkiɛn jek ca joc kä different border. So thil ram bikɛ yurkä. Kɛn wëë tuɔɔk ala nakä ni kɛ jiɛ wec thil ram bikɛ luäk kɛ ca caapkiɛn ca juɔc guɛn thin anan. Nɔ mëëdan la na lat kä video ni kä ti ŋuan. Kɛ jɛn ci ben tuɔɔk ɛ puc ci kɛ na ben ja juɔc kɛ puc ca na juɔc rul ti kɔ̱kiɛn. Tɛ ku rɔ jiɛ ji̱ bikɛ a kua̱r. Bikɛ kula kua̱r di. Ci Lo̱l Gatkuɔth ba kuäär di kɛ ya na näk a lo̱ŋ cuk nak a thiɛŋ bar mɛn tɛ. Kä guamɔ kɛ li̱w thil gua̱a̱k ka̱n näk raan. Ci nɛ diaal cikɛ li̱w kɛ action lät kɛnɛ nyan nath yaŋ kä lo̱ŋ cuk. Second ŋa̱t kä jɛ county cɛ dee yurä kä thi̱n ɛ Maiwut. Cɛ na näk ba Maiwut. Kɛ mëë näk na la wut i̱ cal ŋa̱t mɛ. Ko̱r Cuɔl gɛr raandɛ. Nak na kɛ influence in bä kä jɛ. Inɔ. Gatwec May ba kuäärä di kä cɛ na ja nakä Ulaŋ, cɛ na ja nakä Nasir. Nakä na ti ni gua̱a̱ndan jɛn ɛ kuäär Nuɔrɛ cäŋ ni riɛt kɛl laarɛ ni mɛ duer thil ji̱. Kä cɛ na kɔn näk ni kɛ 2013 jɛn ni jak na ja kua̱r na genocide. Door to door. Bɛ kula kuäär mi bɛ kuäär jek di bɛ kula jek bɔm kua bɛ jek kɛn Nuɔr wee te Juba kä rɔ kɛn bi yurä kä tɔm yɛ kuäär mi lat kɛ election. So nɔmɔ la ni thi̱n i̱ yɛ ji̱ yɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kua̱r Nuɔ̱ɔ̱r in kɔ̱ŋ kɛ ɣöö bia ŋa̱c i̱ gɔaa nɔmɔ. Ci kɔr bi nyɔk naŋ kä mɛthic i̱ muɔc kɛ raan duɔ̱ɔ̱r ram mi ca nɛn tɛny in ɣöö ɛ nɛɛk mi bi na näk. Ci kɔr raan bi nyɔk muɔc kɛ power kä bɛ rɔɔd bɛ riɛt kɔn la nɛɛk kɔn. Wut yal Tut Kɛw Gatluak dee kula kuäär di. Kä mi cɛ kuan jek run ca jiɛn a gua̱a̱k kuan la tëë wi̱i̱ kuan ba na wä näk ɛn thɔŋ cɛ ruac thi̱n. Bɛ kulɛ wä kɔn nath cäŋ ci na succeed bi na kulɛ wä go̱r la wee go̱r na wä bia luakä. Muɔcɛ kɛ kan a ta̱a̱ wi̱i̱ kɔam. Cɛ dee mɛn a kuäär. Taban Dɛŋ Ga̱a̱c dee kula kuäär dee kä kul sɛt ni gat gua̱n yal Riɛk Macar kul te waandɛ la gua̱n sɛt tiŋni. Moc na kɛ luɔm ni te näk go̱o̱r ɣöö dee na näk a Riɛk ma tëë ci ruacdɛ go̱o̱r ni ɣöö Riɛk a näk. Jɛn gɔny Riɛk ɔ lɔŋ in muɔth ɛn ɣöö dee Riɛk näk. Dee cu lɔ ben la kuäär bɛ kula kuäär din tamɛ kä cɛ Riɛk lath luaak. Läth ri kä luaak jɛn kual näk Nuäär diaal kɛ ɣöö ca lo̱k ɛn ɣöö ŋur yan kɛ gat Macar kä thimɛ lɛl kɛ ŋur yan kuäär an kä te kuäär ja̱a̱n te lät crime tekɛ raar. So mi jɔc jɛ ɔ la raan luaak ba Nuäär kul nɛ bɛ kul a kuäär bi kul ba kul yur kɛ ja̱a̱ŋ. Kua bɛ kul nööŋ ni pa̱ny Nuäär ti cɛ kul ja̱a̱ŋ nakä ti. Kɛ cɛ waŋdiɛn kuäär guic ni wen cɛ ja̱a̱ŋ yan kɛ. Bɛ kuäär kul jek ti bɛ kul jek kɛ election kua bɛ te bɔm bɛ jek mi bit Nuäär wä kɔɔr Nuäär ni kui̱ ŋɔak bi wä ben la dec di ba wec mi kɛ bɛ bɔm. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal jiäkä jɛ mi kɛ kɔn nɛy ti go̱o̱r ɣöö bi tekɛ mal. So thil ram dee min pa̱a̱th kä nɛy la Nuäär wee tɔ̱tɔ̱ kɛ tetdan. Inɔ. La kuäär ɛmɛ bi jek ni gat Macar la lo̱k mi lo̱k kɛk dɔmɛ jɛn bi te thi̱n ɔ la kuäär. Mɛn bir gat Macar kuäär jek ɛ jɛn. La Riɛk Macar jɛn guayɛ dan ɛ cɛ lar ɛn ɣöö ba election lat. Ni wal. Riɛt ɛmɛ dan jɛn ŋot thi̱n ɛmɛ ɛn tɛ̈ ɛn ɣöö bä rɔɔdɛ cuŋ la kuäär. Kɛnɛ gɛr. Ca ben ɣɔn bä kuɛ lat kɛ political marriage ca nyaat ɛ kuɛn kiɛ ku kuɛn nyaat Salva Kiir ca kuɛn cɛ ŋot ca riɛt ɛmɛ dan ɛ cɛ lar ca luaŋ ɛ cuɔth wi̱i̱dɛ. Riɛk Macar ɛmɛ nuɔɔrä kä ɛmɛ juɔɔrä kɔ̱kiɛn tin cɛn kɛ jiɛk kä South Sudan kɛ go̱o̱r ni bɛ South Sudan bɛ reform. So kɛnɛ mɛth ɛnɔ kɛnɛ ba̱ny piny wëë kui̱c mi kɛ yio̱w kiɛ kɛ ɣöö cɛ dual. Ka̱n ɛ threat, ka̱n lua̱ŋ ɛ threat, ka̱n lua̱ŋ kɛ jur kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö dee gup kɛ yio̱w bä. Mi a ka̱m yio̱w ŋuan dee silent dee jiɔak a duun la nyuur la vice president ti ŋu ja̱ŋ yio̱w ti dee a nyuur. But ka̱n a ɣɔn ka̱n a lua̱ŋ kɛ ɣöö lat jɛ nɔmɔ. Go̱o̱r ni ɣöö bä go̱o̱r bä dhil a ship bä South Sudan bä nyuɔth development bi ji̱kɛ bä nyuɔth freedom bä nyuɔth equality ɛn ɣöö kɔn diaal pɛɛt kɔn cikɛ ja̱a̱ŋ kärɔ la naatɔ kɔn diaal kɔn na ti tekɛ value kä South Sudan kɔn dor ti jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. So ŋot ni kɛ riɛt nɔmɔ jɛ lat ɛmɔ. Ram mi ciɛ nɔmɔ jɛ ram mi diaak kuäär ɛn dee ŋa̱c. Jɛn cɛ cuuc kɛ go̱r kuäär nɔmɔ. Kɛ cäŋ thiec jɛ ni cäŋ ni kac raar. Mɛn ni tɛm ruac kɔn. Mi nyuɔn ɔ thil ram mi dɔ̱diɛn mi thil cuɛ jek mi dee ben kam duɔɔr mi gua̱n cuuc. Kua gua̱n duɔɔr mi cuuc kua rɛ päl. Inɔ. Nɔmɔ bi Gat Macar bɛ path kɛ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö Gat Macar. Jɛ ram mi dan i̱ ci party dee cɛ gɔ̱a̱r piny ɛ la SPLM-IO party. So jɛ la second party mɔ kä South Sudan mi ŋa̱ckɛ internationally. Kɛ jɛ la party mɛn ku struggle ko dee South Sudan dee reform toward development. Kɛ cikɛ dundiɛn ci kɛn lɛ la pure democracy. Inɔnɔ. Mi nyuɔn ɣöö thil duɔ̱ɔ̱p mi dee ja fail, mi ci kɔn nuɔr bi ja fail. So mi ci kɔr lɛl thin la lɛt kɔn thuɔk. So banɛ gɔr ni banɛ guic ɛ gɔaa kä mi lɛ nuɔr wɛw ni jɛ mɔ. Kɛ jɛn di bi jɛn i̱ dan i̱ lar yɛ cɛŋ kɛl bikɛ na da̱a̱k ni te bi ram a te nɛɛk ɛ ciɛ man naŋ kɔrɛ. Ɛ cäŋ wä ja̱a̱ŋ wä kɔn yuɔr ja̱a̱ŋ bä ɛ ca ku lɛn nööŋ ni la election bi ja̱a̱ŋ bi kɔn lɛny mi wee kɛn ci kɔr mal lɛl banɛ rɔ organize banɛ rɔ unite gɔaa kɛ ja̱a̱ŋ bi yuɔr ram raandiɛn kɛl kɛ nööŋ bi cäŋ ram jiɛk bi kɛn yuɔr ɣän diaal bi raandiɛn pa̱a̱th nhiam nath. Bi raandan fail. Kɛ ɣöö bɛ te nɛy ti wä kɔr Taban, wä kɔr Lo̱l Gatkuɔth, wä kɔr ŋa. Bikɛ fail kɛn diaal nɛ, bikɛ fail kɛn diaal at one. Bi kɔn ŋot cuc kɔn. Ci mɛn go̱o̱r kɔn ca baŋ. Ɛnɔ, so nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn Nuɛr weu ka lɛ duɔɔr kä tiɛn jɛ gɔaa mɛ lɛt kɛnɛ ŋu. Ala mɛ rɛwdɛ, ruac mi wä kä naath tin diaal tin go̱o̱r ɣöö dee South Sudan te mal. Dor diaal ti ci cuuc kä South Sudan ti go̱o̱rɛ dee South Sudan te mal. So nɛmɛ bɛ lat yɛ kɛ thok Nuɔrä dɔ bia wä liŋ bä. Kɛ riw na ŋäc thok Nuɔrä kä bia lɛ ɣɔn kɛ translation. Ala South Sudan mi go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ te mal. Go̱o̱rɛ jɛ kɛn key position ti lɛt kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Banɛ guic ɛn ɣöö kɛ criminal. Ala juey mi ca jek ɛn ɣöö bɛ thuɔ̱k ba cure, ba ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ wen kä negative zero. So bɛ kulɛ jɔɔc ɛ thuɔ̱k puɔ̱ny ran cɛ bi kulɛ ben nyɔk. Mi ca pɛlɛ ca gua̱a̱r tɔr ca tha̱a̱ŋ bacteria ni pal thi̱n dee rɔɔd nyɔk ɛ lil. Ɛ jɛn camera dee tëë riɛk ɛn bä zoom ni jɛ. So dee a luny jɔk. Pɛri ɣöö buɔ̱n mi ka̱n lat ɛ kɛn gɔaa la tuɔl nyɔk. Ko̱ nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ kɔn ji̱ South Sudan banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛn all the people tin ci lɛt kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ criminal. Mi ca nyɔk loc ɛn ram bi kuäär jɛ bɛ lat ni jɛn the same corruption ya lat Salva Kiir Mayardit. Thilɛ mi dɔ̱ŋ bi kɛn bi lat jɛn corruption. Kɛ ɣöö bä ben bä rɔ ben nyɔk lät kä company ti ci ti ya lat Salva Kiir. Yɔ wa wuɔc kɛ kɛ election bä caap ti ya lat Salva Kiir bä kɛ lat. Ɛnɔ nɔmɔ jathin. Banɛ ŋa̱c gɔaa la ɣöö thil nɛy ti dee jiɛɛn dee ro̱diɛn nööŋ ley mi dangerous. Ba nööŋ wi̱c kä bɛ na ben cam. La yɛn ley nööŋ kɛ ŋäc yɛn ɛ bia ben control. Yɛn kɛ liŋ li̱n ti kap kɛ ley kä ŋa̱c jɛ ba lath gua̱a̱ mi ca rial kä ni wen mi ba control thin cɛ na bi cam raar. So kä nɛy ti cikɛ wath la ley thilɛ mi nhɔk kɛn kä South Sudan. Nhɔk kɛn rɔɔdiɛn kɛn diaal canɛ kɛ nɛn kɛ cikɛ lɛt. Ala parliament jɛ näk naath. Salva Kiir mëëdan duŋ ca luäk kɛ nɛy diaal ɛ te parliament ca jiö ji̱n ɛmɛ lät mɔ duer. Cu do̱r kɛn näk ki cu ji̱ Junub Sudan bɛ cu ja cuc ba citizen näk. Ba yio̱w South Sudan ba ku riet kä kual näk ni citizen South Sudan. So cɛ bi gɔaa South Sudan ba dhil kap cuɔ̱ŋ a mal. Ba ji̱ kɛ ba ja bi calm down kɛ mobilization mi lat kɛ word of mouth. Riek Machar a ti raar. Ji̱n cu dual kɛ cuŋ rɔ kɛ ŋi̱i̱c jɛ lat nhɔak jɛ. Ba i̱ moc kɛ ruɔ̱ɔ̱n kiɛ run da̱ŋ rɛw bi lɛt. Bi lɛt a gɔaa mi di bal mi nöŋ dɔ̱ bi wä pa̱th kɛ election. Cu election pen wä lat jɛ. Election a lat kɛ ji̱ lɛt ni ti gɔw ti ba wä nhɔk kɛ ti alhamdulillah ti kuäärä bä. Mi wi̱i̱ lɛt a gɔaa ba cu lo̱k wä ji̱ ba i̱ nyɔk ri lɛk ba i̱ nyɔk ja pa̱th bi na yuɔr kɛ ji̱ kɛ wä guic kɛ lat du. Ci wä pa̱a̱r kɛ riɛk kɛ riɛk kɛn ni lɛt a ba lat a kul nɛn. So dee convene nɔ mëë dan a kɛn dee election dee nhɔk ni wä bɛ ti thi̱n. Kä election bä dee nhɔk based on constitution kɛ wä ca gɔ̱a̱r constitution ni wä mëë dan dee after 4 years ba election ba dhil lat. Inɔ kön kum mɛn in tɛm ruac kɔn cɔal jɛ transitional period. Transitional period for 13 year. For 15 year. Kön ni kɛ 2011. Tëë run 15, tëë transitional period mi dee tëë run 15 ca gɛr ko la transitional de. Transitional period almost la tëë kɛ 1 year mi kɛn nar mari ala kɛ kan constitution ma luäŋ dɔc kɛ constitution mi duac kɛ ni kɛ luɔt la gua bɛr naŋ. Dee ruɔn naŋ mi wee thiak a tëë wi̱c. Kɛ wa data ni wa collect ni constituent assembly kä different level of the country ni piny ni kä ŋa̱t ni kä boma level. Kɛ ba culture ba kul state kɛ dor wec mi culture ci kɛl. Ti kɛ mani multiple cultural ki multiple ethnic group ti ti thin different tribe ti ti kɛ different culture. So nɔmɔ kä constitution ba la par kɛ culture. Ti ti la duay ti ti bi culture respect. Ba bi nyɔk duay ki state ni ba bi nyɔk lel state mɛn ba lel ni state cɛ kal ko state la jikin la culture la dia wee kɛ ni ti kɛ state kɛ. Bi constitution di̱i̱t kulɛ tekä central level bɛ te thi̱n. So nɔmɔ naŋ ruɔ̱n kiɛ ruɔ̱n wi̱cdɛ pɛ̈th kiɛ run da̱ŋ rɛw. Mi cɛ wee bum kä transition wee lat kɛn constitution by election lat dee cua kɛ run da̱ŋ rɛw di election lat. But Salva Kiir lɔk te transitional period te ni kɛ run 15. Ca lɛ duac transitional constitution bä kuɛ violate cɛ ŋuɔ̱t kɛ cɛ nhɔk wä lat. Kan mi nɛn ala constitutional period kä Ethiopia mëë dan naŋ ni run da̱ŋ rɛw. Mëë ca kumɛ kä Meles Zenawi kä Mengistu Haile Mariam naŋ ni run da̱ŋ rɛw cua cu lɛl cua democracy cu introduce cua election lat. Inɔ kä ci Meles cɛ ben path. Tëë ni kɛ election ti cop rɔ wal diɔk ti la elect bɛ path. Mɛ mi ci duun ben wee ca ben. Ci duun ben liak liak mi liw ɛ jɛ. So mi nyuɔn wee ci Salva Kiir cɛ dee dual kɛ election. Mɛn dual kɛ jɛ election wee ŋɛɛ jɛ thil step kɛn bɛ lat mi bia advantage kɛ jɛ mi bi luɔŋ lɛn cɛ rɔ guiɛ la lazy. Kɛn ɣöö ji̱ lazy kä nhɔk country mi nhɔk wec. So ci di a lazy mi go̱o̱r ɣöö bi na kul näk di a lazy di nyuur dhɔru. Dee ram mi diɛn hard worker dee bɛ lɛt kɛ ɣöö lɛt ni nɛ diaal kɛ including yourself. Ji̱ ram mi ci nyuur dhɔru kɛ mal. Kɛ ɣöö mi jiɛn kuäär ɛ duɔɔk mal thil mi bi woc kä country bi nyuur ni ji̱ country kä. Ɛn tɛɛ dɔɔ mi cɛ resign bä dɔɔ dee tek baŋ dee tek Africa Union. Ɛnɔ. Kiɛ dee tek Parliament South Sudan dee nyuuth thi̱n bä la elder mi lueek na. So koc cɛ kɛn resign cɛ go̱r yɛ bä gaat nɛ kɛn mɛn kɛ dɔŋ kɛ nɛy disable kä do̱r kɛl koc cɛ design wä bä do̱r mɛ bä thuk. So jɛn kuc lɛ nööŋ wany wany mi nyuuth wä kɛ nɛy diaal tek Parliament tin lɛt kɛl kɛ Salva Kiir Mayardit thil ram thil riɛm kɛ nɛ ci tuɔɔkɛ. Kɛ cɛ ben pɛl ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛn nɛy tekɛn diaal mi nakä na mi tëë gua̱a̱k wä na thi̱n wa ka̱n te mɔ näk ba gat ka̱n te kä cɔl whether kua Minister of Health ji̱n Minister of whatever ba jiɔ sign ni bi rɛy nhial kulɛ jiɛn wëë nɛy ku bök te signature thi̱n. Gaat Nuɔ̱ɔ̱r diaal te wanɔ, gaat Equatoria tin te wanɔ, Ja̱a̱ŋ ni te wanɔ kɛn diaal ɛn ram mi Mi jiɛk a lat kɛ li̱w ti lat jɛ waandu kä thil mi thil reaction. Nhɔk kɛn ja̱a̱ŋ nhɔk kɛn ma lɛ Salva Kiir. Nuäärä nhɔk kɛn ma lɛ Salva Kiir kɛ bikɛ yɔw jek. So kɛn nɛy tɔ̱ all of them they are criminal. Nɛy ti nhɔk wee ba gaat rɔ näk kɛn mɛn. Ba do̱r kɛl puɔc wi̱c. A crime, a corruption. Kä ŋäc kɛn ɛ wä do̱r muk te wi̱c kɛ na kɛɛl. Inɔ. Kɛn diaal kɛ criminal, dee criminal ram ca ŋa̱c ɛ criminal dee nyɔk kueny ɛ la kuäär. So cɛ dee tuɔɔk. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn ji̱ South Sudan bia guic thi̱n ɛ gɔaa. Ala nɛy ti thil ram ba kuany thi̱n la kuäär gɛɛr opposition party ni kui̱ lɛ lar ni wä ba wä lɛt kɛ wä bi South Sudan bi ji̱ wä pa̱a̱th. Cɛ kɛl mi cikɛ pa̱a̱th ɛn ku kɛn wei ku kɛn parliament diɛn bɛ liɔm kɛ criminal bi kɛn ku ben jɛ kɛn. Kɛ ɣöö South Sudan tëë gaat ti ŋuan kä ja̱a̱ŋ mɛn ni nuɔɔr mɛn do̱r kɔ̱kiɛn ti piöör kä nɔmɔ kɛn kɛ ro̱o̱diɛn mat kɛ mɛ jiɛɛk lat kɛ mi lo̱k kɛn. Kä dee kɛ South Sudan luaŋ kɛ ruec. Dee kɛn gɛr. Inɔ dee kɛ wɛɛt mi cɔal i̱ ethnic differences dee kɛn woc thok nath. Kɛ ciaŋ gɔy kɛn ta̱a̱ ŋuec kɛ cieŋ development kɛ. Mi wee te ram mi bia bi te thi̱n mi wee kɔn nyɔŋ ni nɛy tɔ̱ kɛ no̱o̱ŋ ni ɛ ram mɛ ku Salva Kiir ɛ te ni Salva Kiir ci jɛ la gua̱r ikɛ riɛk kɛ nɛy ti te kulɛ rol cuŋ ti wal. Riɛk ɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c, riɛk ɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth, riɛk ɛ wut cɔal Tut Kɛw, riɛk ɛ Paul Nɛŋ Majiök, riɛk ɛ wut cɔal Makuei Lueth, riɛk ɛ wut cɔal ŋa̱t ɛ Kuɔl Manyaŋ Jiök. So nɛy tɔ̱ kɛ la riɛk South Sudan kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin cɛn ciöt tin dɔ̱c ciötkiɛn kɛ kuay ciötkiɛn tin lɛt kä parliament. Kɛ kɛ lɛ advice dhɔr tɔ kɛ lɛt action tin ku Salva Kiir kɛ lɛt. Mi ci kɛn lo̱k in dial ci Salva duɔɔr dee lat kɛ ruaar dee buɔ̱m. Ɛnɔ. Salva ci full dictator mi dee luɔt lat kɛ ruaar la cɛɛrɛ kɛ Jiɛŋ Council kä cɛɛrɛ Nuɔɔr bɛ Nuɔɔr jiɔ wa wec mi näk tha̱a̱ny ni bi gat Nuɔɔr tha̱a̱ny. Nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö kɔn ji̱ South Sudan mi go̱o̱r kɔn ɣöö South Sudan bɛ tekɛ mal. Let us cure the virus at all. Ban lɛ bɛl virus ban kɛ cure in dial ba ŋa̱c ca näk total virus cɛ bi luny jɔk. Inɔnɔ. Nɔmɔ dee lar yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn la guudiɛn ɛn dee lar yɛ Nuɔɔrä. Lan cɛ nɛn tëëkɛ mi ci mëë ca kɔ lat cɛ ŋee tuɔɔk nyɔk tämɛ. Tëë pec mi ca gɔr naath kä in Libya mi kuɔ la jɛn tëë duɔɔr ŋɔat lät mɔ. Kɛn kua wee ko post ni ŋɔak la ko pass information so mɛn dee luäk in general yɛn ŋuɛni. Nɛ mɛ ɛ duer. Mëëdan la ram mi kɛp raan piny rup mi wec nyuur bɛ nyal par yɔ nyal ben ki ciek bɛ rɔ kul yɔr mi wut bɛ kap piny kɛ buɔ̱m. So ram mɔ la jɛn mi ca wee guic jɛ ram ti ŋiɛth kɛ diw. La jɛn wee ci perfect. Ram mi dɔar ram ci raan kap piny kɛ diw mi ci ɣɔn ɛn wee kɛp raan piny kɛ buɔ̱m. Mi la raping ɛ dɔar. Inɔ dɔar la guic bä la ram mi tik tik mi dee jɔɔc ɛ dɔar ku ɛn mɛn kui̱ lɛ wä nööŋ wee raan kap piny wee thɔl ruac nyiɛɛt kä ram thɔl ruac nyiɛɛt ku pɛl ku lɛ pɛl di. Cɛ pɛl ɛ dɔar. So jɛn ku la jiɛn ɛmɔ ku cɛ ril bɛ ciek wä kap piny rup kɛn lɛ lät yɛn ɛmɔ ɛn tämɛ kɛn ɛ raping ci kɛn te dal. Time tɛɛk canɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä kɔn wuni go̱r kɔn kɛ mɛn ŋuan kä mɛn bä go̱r kɛ wun ti ŋuan. We are the same. Thil ram dee min kuɛth i̱ car mith. Ɛ wut car mith kä ciek ɛ car mith. Ci ben i̱ jɛn ko̱ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔn bin influence cɛ culture ɛ raan ɛ wal cɛ woc. So ko̱ ɛ tuɔɔk ɔn canɛ nyiee man kɔn canɛ kɛ respect. Ɛ cäŋ ɛ ciek mi däk ni jɛn kä ji̱ raan la däk ni jɛn kä ji̱ ci moc kɛ ŋɔak ci lɛt ci kuɛn. So bi go̱r ɣɔk ci bi go̱r ɛn ɣöö bi expose bi jiɛn bä bɛ rɔɔdɛ wä jiɛk cɔwdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa. Ku cɛ mi bi lɔ duɔth wä bi rɔ lɔ jiɛk ciek. Ci bi expose. So mi kur an expose ci rɛ ram wä raan kap piny rup. Mɛ lar a riɛt ɛmɔ jɛ ɣöö ŋuɛ̈tni cikɛ cap cap ɛn tämɛ raan tɔc kɛ nyal bɛ video bɛ lɛ bi kui̱ nyal kiɛ bi nyal kual kɛ thurä. Bɛ thurä nɔ kul tɔk ala condition run ci nyal wee gɛɛr jɛ lɛ wee boyfriend dɔ̱diɛn bɛ cu post kä social media. Ji̱n di raan threat kɛ love, love ca threat, nhök ca threat. Kä kɔn kä culture an kɔn ɣɔn mi kui̱ nyal ɣä lep ɣööŋ. Köömɛ tɔ̱ yɛn cia tɔ̱ ji̱ car gua̱a̱th nɛ diaal thi̱n wec yɛn tɔ̱ duel mɛn wec yɛn duel kɛ jɛ ɣöö lo̱k ɣöö ba nɛn nɛ diaal. So mi kuur raan lɛ wä kual kɛ photo mi jiɛk mɛn ɔ bi kulɛ ben nyuɔth public. I̱ kööb raan kulɛ jiɛk ca bä nhɔk ɔ naath mi kual ɛ wä lo̱k ɔ naath bɛ kulɛ luny jɔk la bä ben ciek ri kua bi cu lo̱k bä go̱o̱n ɣöö cɛ bi te ram bɛ jek. So i̱ tiek ran ci yar. Ɛn dee luäk ɛn ɣöö nɛmɛ mi cam lät yɛn ɛ dɔɔk cam gɔaa cia jiɛɛk ɛ jɛ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö tëë kɛ effect kä kɔn nuɔɔrä bɛ kɔn yar. Kɛ ɣöö kɔn tɛ̈ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca kɔn state la kɔn criminals. Kɛ ɣöö gɔany kɛ kɔn ɛ juɔ̱ɔ̱r ɛ tëë tɛr kɛ kɔn. Mi ca mi jiɛk nɛn kä social media ɛn tɛk ya ŋic yɛn Nuɔr ba mal ja̱l kɛ pɛth ba ja̱l kɛ ba muc comment ni ja̱a̱ŋ kɛn jur kɔŋ ti lo̱k kɔn. Bi liŋ ni ɛ Nuɔr, ɛ Nuɔr, ɛ Nuɔr. Go̱r kɛ bɛ kula mi jiɛk mi ba bi kɔn kula jiɛk gua̱n diaal. Cɛ mɛn mëë cɛ liŋ kä dho̱l mi ruac in guam kä social media, gat mi ruac gɔaa lɔŋ kä Libya. Cɛ lar ɛn ɣöö tëë gat mi rɔ kuany la kuäär kä rɔɔdɛ in guam mi ja̱ŋ. I̱ kuäär mi ku South Sudan represent. Yɔ mi cɛ nyiŋ Nuɔr in jiɛk mi tëë mi jiɛk mi Nuɔr in lat bɛ kulɛ nyɔk forward kä na kä ji̱ kä Libya ni go̱o̱r ba Nuɔr kulɛ cieŋ jiɛk ba na yan kɛn lat diɛn wä ja̱a̱ŋ cieŋ kɛn kɔr Nuɔr in dɔr kɛ gɔny kɛ na kɛ ka̱a̱cni. The same to mu yɛn nyin kɔn jiɛk wian nɔŋ public bia lo̱ŋ bi raan mi jiɛk a lät bi raan sur ŋäc ni wä dɔ̱r dundun te kɛl i̱ te yɛn kɛ trust la ŋɛth yɛr. Bi sur kui̱c bi tɔw run bi kulo la share kä social media ba kulo guic nɛ diaal bi raan cu jiɛk culture an ba wee nyam wä lɛr ca bi lɛ kuɛn. Ram dee kuɛn ɣɔk. So i̱ ciɛ man nyal ci kä moc kɛ riɛk kä i̱ puɔ̱ny nyal bä ci moc kɛ mi ci bi thuk emotionally. Nɔmɔ emotional abuse. Kä guac kɛ culture an kɔn Nuɔrä. So nɔmɔ gar duŋ dee kɔn päl dee gɔaa. Guayɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mi ci kɔn liŋ a kä dämandan, cɛ kɔn la ruac in ti gɔw lɔŋ ti ci kɔn kɛ liŋ. Most of this message kɛ educational ko dɔŋ dee na dee na rɛ nhɔk di. Right now, ŋäc kɔn ni dhɔran cɛ tekɛ rik ti ŋuan lɔŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. So mi ku kɔn ruac kɛ kui̱n ɛn ɛn kɔn in yar kɛ Nuäär cɛ mɛn cɛ lan wän. Ɛnɔ, ci kɔn tekɛ Nuäärä ti mɔ ci diɛɛr kɛ kui̱ Nuäärä. Jɛn mi guic kɔn te mi tëkdan cɛ bɛc. Kä ramdan ɛn guic kɛ lo̱ŋ kä nyiɛr kɛ ɛ Doctor Machar ɛnɔnɔ. Jɛ ramdan go̱r kɛ jɛn ɣöö dee gua̱a̱dɛ min tëë thi̱n dee jɛ ka̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛn ɛ ti ŋuan ri̱w Nuääri. Go̱r kɛn ɣöö dee Riek Machar ɛnɔ dee yiëëdɛ dee rɛ jiɛn. Dee Riek Machar dee rɛ li̱w jɛn ta̱a̱dan jɛn go̱r kɛnɛ. Kɛ ɣöö Riek Machar wa pen naath position pen naath kɔmni. Why? Ram la raandun, you know, kä bia ro̱dun, nyier kɛ kui̱dɛ, kiɛ bia jɛ lo̱k, kiɛ bia dhɔrun bia däk kɛ kui̱dɛ. Manɛ mɛ ŋa̱cɛ jɛn ɣöö, ɛ jɛn la kualɛ cɔl ɣöö weakness. So mi go̱r yɛn ɣöö bia buɔ̱m yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ la mat yɛn ro̱dun, ɛ la kɛl, ɛ cäŋ diɛn kɛ gak gaŋ ni kamdun bäni. Bia run mat ɛ la kɛl, then cia bi go̱r ɣöö bia raandun, bia jɛ nyier, kiɛ bia nɛy tin kɔn in ti pinydɛ bia kɛ näk ci mi naan lat yɛn tämɛ kɛn Nuäär diaal ti. Inɔnɔ näk kɛn Nuääri mi ca mi a Nuääri näk gua̱th mɛ ŋuci kɛ la thil mi kɛ la destruction i̱ danɛ ci tuɔɔk kä Nasir, mi tuɔɔk kä Ulaŋ, mi tuɔɔk kä Luŋ Cuk. Inɔ ci tuɔɔk kä Fangak, ci mi tuɔɔk ɛn tɛm ruac na wä kä Akobo County wen kä Unity State. Ɛŋu mi ca lat ɛ Nuääri in kɔn ti kɛl kɛ Kiir Mayardit? Thil mi ci kɛn ɛ lat. Ɛ jɛn ɛ kual cɔl di ɛ la nyirun yɛn Nuääri pua̱nydun bɛ nööŋ destruction mi di̱i̱t. Tha̱a̱ŋ Nuääri ko kɛn guic kɛn Nuääri nɛy diaal ëë cuŋ in kɛl kɛ Dak Machar ɛ math ɔ bakɛ dhil yar kiɛ bakɛ dhil wuɔc guänikiɛn diaal. Ɛ jɛn mi nööŋ kɔɔr i̱ gɛn tämɛ. Ɛnɔ mi Nuääri la kɛl, kɛn kɛn nyiri ɛn kɛɛliw, kɛn kɛn nööŋ Dak Machar. Guic ɛn ɣöö thil riɛn mi dee tuɔɔk ɛnɔnɔ. Deri diaal dee kɛ gɔ̱r Riek Machar thil ram pen ɛ kɔm, thil ram pen ɛ kuäär, dee ji̱n lɛl, dee ji̱n la kuäär. But ko̱r an gua̱th ɛmɛ ɛ ja̱a̱n ɛn kɔn ɛ kua kɔn ɛ näk. Jɛn ta̱a̱dan ti kɔn thi̱n. So nakä kɔn all the time. So mɛn go̱o̱rɛ ni gua̱a̱th mɛ banɛ ŋa̱c. Nuer community go̱o̱r yɛn ɛ bia ru rialikä, bia mat kamnikun yɛn kä rudun, bia rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee yɛn nhiam kɛ jɛ, you know, this is the only way out.